July 13 te Gorkha Students Union Chumukedima District khan 210th Bhanu Jayanti anniversary manishe CTC Hall Chumukedima te. Program laga special guest Salhodonio Cruz e kotha kura homoi manu khan ke tai khan laga culture aro tradition preserve kuribole lagia laga kotha koishe. Aibidu laga details hobo. Aji 210 Bhanu Jayanti celebration kile mani ase, ki nimite mani ase, moi choto apnahan ke bujai dibo. Bhanu Bhakta Acharya kowa to hole ekta poet, writer. Jun manu ami khan laga Sanskrit language Nepali te translate kuri dise. Itu laga naam te ami khan tai la celebration mane. Mane tai ami khan ke puribole language to easy na asan kuri dia nimite tai laga jonom din, tai laga naam ami khan manai kena ahe. Aru itu Bhanu Jayanti to tai laga celebration manate bisi bhag world te aji tai la celebration kore. Bhanu Jayanti celebration kori kena world sob jaga te aji din takhan khushi manai. Itu mana time te ami khan Nepali khan laga cultures, enika song, duet song, dance, duet dance, enika extempore piece, enika khan culture laga bisi program khan competition kori kena ahe. Hoile bi bisi manu najani na thakibo Naga manu khan. Aji kile ami khan itu kore koile, aji ami khan la itu program to hoile Nepali khan ekjon ekjon unite kuribole bi bisi bhal hoi jai, aru bisi dur dur la manu khan ahi kena boile bi ekjon ekjon china jana na kurile bi aji la din te tai laga din celebration din te ami khan ahi kena jonom din laga naam te sob ahi kena log kurina ekjon ekjon china jana kore. Yate ahi kena thaka manu khan ke bishi thanks ase. Bhanu Jayanti celebration te sob 12 unit laga Chumukedima district laga ahi kena yate bhag loi dise. Aru second session te apni khan najai kena bhal bhal saise koile, second session te ami khan la culture program bhal bhal dance, song na, etu group dance, etu khan hobole ase. Aji la din te etu sabole karne ami khan Nepali khan bishi interest pra ase. Dusra din tu hoile ami khan Nepali khan matile bi jama nohoi. Bhanu Jayanti te koile Nepali khan jama hoi. Kile koile Nepali khan tu hoile dance aru gana tu takhan laga nije khun pra ula ase. Dance gana koile gana bajale amar Nepali khan eni dance kuribole shuru hoi jai. Eneka ase. Ale aji moi district naam te president hua naam te apni khan ke choto ekta kotha koi dibole mon ase. Nepali khan kiman ase ami khan Chumukedima district te, enika he eke logote unite kurina program khan kuri thakile bishi bhal ase koina moi takhan ke hunai di ase aru challenge bi kuri di ase. Every program te hat ekjon ekjon ke dhuri kena, young brothers and sister khan ke sikhai kena age loi kena ahile bishi bhal ase koina moi etu apni khan ke janai di ase. Kile koile amar Nepali khan etia Nagaland te thaka, especially Nagaland te thaka Nepali khan culture pauri jai ase. Aru especially ki kobo koile to language, bhasha na, etu bi harai jai ase. Etia bishi bhag kobo koile ami khan Nepali khan Nagamese language he chola laga hoi jai ase. Sai kena hat te even ghor ghor te jana saise koile bi baba ama bi etia nijor la bhasha nokoina language to hoile Nagamese cholabole shuru hoi jai ase. To etu naharai kena ami khan la culture naharai kena thakile para tok bhasha te he, nije la bhasha te he program to loile bishi bhal ase koina poila para bi announce kuri ase, hoile bi ki kuribo? Nagaland te ase, Nagaland la bhasha bi cholabo lagi jai, aru common bhasha bi cholabo lagi jai. Enika thaka para amar Gorkha khan to culture bi pauri ase aru language bi pauri pauri jai kena aste aste khotom hoi jai ase. Enika saise koile future te to Gorkhai nathaka nisna hoi jabo. Jat to Tamang kobo, Rai kobo, Gurung kobo, hoile bi bhasha to hoile Nagamese thaki jabo. Nije la language nathaka hoi jabo. Even bazar te bira time te bi, rasta te bira time te bi, Nepali Nepali log paile bi, Nepali kotha nokora hoi jaise. Etia Nagamese kobole ase, "Kot jaise ho? Kot para aise ho?" Enika shuru hoi jai. Etia enika hoa para amar la culture to bishi weak hoi jai ase. Etu para ami para main request kura to amar student union president district laga Jacob ke bi moi koi thake, apni kiman tok pare culture la program aru culture te olop interest dile bhal ase. Bhanu Jayanti is a celebration of the birth anniversary of Bhanu Bhakta Acharya. It falls on the 29th of the month of Asar, according to the Nepali calendar. It is celebrated every year by the government of Nepal and Nepalese people, as well as by the Nepali-speaking people around the world. This cultural cum literary festival is prevalent among the Nepalis around the world in the remembrance of Bhanu Bhakta Acharya. It is generally celebrated on 13th of July. Every year, Bhanu Jayanti is celebrated as a mega event with literary seminars, programs, and amid a remarkable presence of Nepalese writer, novelist, and other literary figures. Some of the reasons for celebrating Bhanu Jayanti are as follows. The first and foremost reason for celebrating Bhanu Jayanti is commemoration of Bhanu Bhakta Acharya's birth anniversary. Bhanu Jayanti is celebrated to honor the birth anniversary of Bhanu Bhakta Acharya and to acknowledge his contributions. Second reason of celebrating Bhanu Jayanti is encouragement of Nepali literature. Bhanu Jayanti provides an opportunity to promote the cultural and literary significance of Bhanu Bhakta Acharya in Nepali literature. His translation of the Ramayana into Nepali played a crucial role in the development of the literature. And another reason for celebrating Bhanu Jayanti is respect for Nepali language. मेरो प्यारो बुवा, आमा, दादा, दिदी, भाइ, बहिनीहरूलाई मबाट नमस्ते। मेरो नाम हो हन्ना गुरुङ। आज म तपाईँ सामने म मेरो कविता सुनाउन आँटेको छु। मेरो कविताको शीर्षक हो घाँसी। भर जन्म घाँसतिर मन दिई धन कमायो, नाम किन रहोस् पछि भनेर कुवा खनायो। घाँसी दरिद्री घरभित्र तर बुद्धि कस्तो। म भानुभक्त धनी भइकन किन यस्तो? मेरा इना नाता साथी पछि के छन्? जे धन चिजहरू छन् घरभित्र नै छन्। त्यस घाँसले कसरी आज दिएछ आँटी, धिक्कार हो मखन बस्नु नराख्ने कृति। धन्यवाद। जय गोर्खा। Sabse age te the existence of Gorkhas in Nagaland, itu choto te moi koi dibo. Itu record hisab te, itu 1940s laga Government of Nagaland laga notification hisab te to hoile record te to 1870 para Gorkha khan to Nagaland te thaka laga record to thakise. Nagaland notification, gazette notification te hisab te 1870 para Gorkha khan to Nagaland te bohise koi kena itu record to notification hisab te paise. Aru ita ekta living examples te ita sob manu dikhi thakibo, kunba manu dikha nai koile apni ekbar jai na sabi. Impur Heritage Center koi kena Mokokchung te ase, Impur Heritage Center. Tate ekta American missionaries khan laga E.W. Clark bungalow koi kena ekta thakise. Itu bungalow te tate board te tai khan itu Heritage Center, Impur Heritage Centers committee khan hobo, ya Ao historian khan hobo. Itu tai khan tate likhise, tai khan itu board te, how the bungalow was constructed. Enia koina likhise, likhi kena ita bi rakhi ase. Itu bungalow tu 1895 te itu construct kurise koise, 1895 te. To itu construct tate sob likhi na ase, itu monument stone te. Itu likha te tate tai khan likha tu hoile Nepalese khan sawyer. Itu bungalow la kiman bana laga itu khuri kata sawyers khan tu Nepalese khan para sob itu yogdan kurise koi kena tai khan board te ita bi likhi na rakhi ase. 1895 te Nepalese khan ke age likhi kena tai khan bishi dukh kuri na jungle para khuri khan ani kena itu time te tu itu bi likhise. Itu time te tu amar Naga manu tu cherani kuribole bi najane aru itu hatiyar khan thakile bi they don't know how to use. Najane enika itu bi likhise. Itu para tate moi kobole thaka tu hoile 1895 bi moikhan laga Gorkhas khan laga, Nepalese khan laga olop contribution tu thakise. Itu karne itu olop moi ami young generation khan ke aru sob congregation ke itu janibole di ase. Aru ekta ekdam record te thaka tu hoile 1929 te, 1929 te amar Naga think tank khan Kohima te, Naga intellectuals khan 1929 te Simon Commission logote tai khan nijor alag thakibo koa laga drafting kora time te tate bi ami khan Nepali manu ekta Hari Prasad Gorkha Rai, Chandmari para, H.P. Rai koi, tai bi itu drafting bana time te tai bi thakise koa la moikhan logote record ase. Itu Hari Prasad Gorkha la itu Gorkha Rai tu hoile Kohima laga born and brought up ase. Aru tai tu, tai laga itu time te tai Angami English translator thakise koise. Itu time te olop jana manu Angami aro English translator itu time te Simon Commission la time te. Enika time te aru tai dangor dangor manu khan logot like great leader A.Z. Phizo tai khan logot bi tai close friend nisna thakise koise. Itu para itu draft kora time te bi tai bi present thakise, eneka moikhan record te korise. Tate bi moikhan laga olop contribution to thakise koa laga itu bi moikhan history te moikhan dikhi kena ahe. Itu piche te moikhan janibole 1940 te, 1940 te ekdam Naga intellectual, itu bi ekdam alag alag tribe khan, jana jana manu khan 1940 te, ita British khan tu jabole time hoi ase, British khan tu choribole time hoi ase. Itu karne ami khan Naga manu khan bi kiba nijor karne kuribo lage koa laga dangor ekta meeting organize itu Lakhuti village Wokha te kurise koise. Itu organize te tate bi amar Nepali Gorkha manu duijon jaise. Hari Prasad Gorkha Rai aru ekta late Hari Prasad Gorkha Rai aru ekta late D.B. Sunar. Tai duijon Kohima para, they went walking from Kohima to Wokha to support our solidarity, to express our solidarity and support to the Nagas independent. Enika itu bi moikhan 1940s laga itu bi moikhan record olop tate bi moikhan laga contribution thakise koina moikhan dikhise. Aru 1939 te jita Second World War start kurise, Second World War start kura time te Kohima te famous Battle of Kohima bi koise. Itu time te bishi manu to hoile, particularly main Indian khan, mainland Indian khan, they fled the Kohima. Hoileo moi khan Gorkha khan, we Gorkhas choose to stay back. Ami Gorkha khan to ja nai. Itu enika world war jhamela digdar time te bi moi khan to ja nai. Itu to hoile ami khan Government of Nagaland para itu ke acknowledge kurise. 2004 te 125 years of Kohima town celebration, quasquicentennial celebration time te, 2004 time te, Gorkhas khan laga existence before Second World War aru after Second World War, Gorkha khan to itu town banate takhan la bi contribution to ase ho koi kena Government of Nagaland para moikhan ke acknowledge kura laga moikhan laga itu bi thakise. Aru itu time te, itu 2004 te Government of Nagaland para Gorkhas khan ke bi itu ami khan la festival, dangor ekta festival to inclusion kuri dise itu din te. Ramailo Dashain koi kena moikhan la festival to itu Gorkha khan la bi Kohima town banate takhan la bi contribution to choto dangor olop hoile bi ase. Shuru para koi kena itu moikhan la festival dangor Dashain koi moikhan. Itu Dashain to Ramailo Dashain ke takhan inclusion kuri kena fund khan bi di kena moikhan 2 days na 3 days moikhan bhal para itu ke celebrate kurise. Itu para itya moikhan laga grievances aru issues khan to olop share kuribole mon thaka to hoile, itu ke base kuri kena moikhan la history khan, moikhan la contribution khan, moikhan laga existence khan base kuri kena ami khan NGA through, NGA, Nagaland Gorkha Associations, moikhan Gorkha laga ekta state level laga apex body ekta ase, tai ke through loi kena moikhan ekta Government of India logote we are pursuing OBC category. Moikhan OBC category te mangisile Government of Nagaland logote. Moikhan ke morom para OBC category te rakhi dibi, morom para koi kena moikhan mangisile. OBC nai parise koile bi, morom para SCBC category te hoile bi rakhi dibi koi kena moikhan Gorkhas khan to mangise. SCBC te hoile socially, economically backward class. OBC, other backward class. Other backward class na parise koile bi, SCBC, socially, economically backward class te hoile morom para moikhan ke itu category te rakhi dibi. So that ami laga children khan, ami laga community khan minimum benefits, central laga job like defense te, Assam Rifle, armies, BSF, central laga defense te at least tai khan aram para pabo, SEBC thakile bi. Aru central laga scholarship tu enjoy kuribo moikhan laga bacha khan koi kena moikhan Government of Nagaland ke itu appeal kurina ase. Aji bi amar laga ma'am ahi kena ase, amar sir Chakhroma Public Youth Organization la president ahi kena ase. To apni khan Chakhroma Public Organization logote bi itu rakhi di ase, ma'am logote bi rakhi di ase. Itu moikhan la issues khan, grievances khan to morom para address kuri dibi koi kena. Kile mane, because ajikali sob manu jani ase, moikhan bacha khan scholarship napa hoise, dibo lage kobole bi napare. Scholarship situation para scholarship napa hoise, employment tu poila parai abeyance, abeyance, ita tu kiman years hoi jaise, itu napa hoi jaise. Aru even moikhan ita last year te 21 na 22 te shortcut te CM Health Card koi, Chief Minister Health Insurance Scheme, itu bi napai, sob manu napai. Itu bi moikhan eligibility nohoi koise. Khali service tai thaka khan aro pensioner khan he pai ase, baki khan tu napai. Itu karne morom para kiba rasta thakile, alak hole bi rasta thakile, at least bimar simar te sabole CM Health Card tu rasta banai dile bhal hobo neki koi kena itu platform para apni khan logote rakhi di ase. Aro bacha khan ke scholarship tu kiba kibi rasta alo option thakise neki, alternative kiba thakile central laga scholarship tu pabole rakhi dibo neki koi kena itu apni khan moikhan laga grievances khan tu itu apni khan logote rakhi di ase. Dukh laga kotha lamba hoise. Itya ami community te ekta duita kobo. Itya moikhan hodai enika ami khan, moi uthuni koise, moikhan landlord khan logote hodai moikhan relationship tu bhal thakibo lage. Aji sai kena amar Chumukedima te, particularly Chumukedima te ami khan Chakhroma Public Organization khan, aji bi councillors khan, elected councillors khan bi iman jon ahise, aro bhal bhal profile thaka khan bi iman jon ahise, we are blessed, we are blessed. Aro apni khan aro bi thank you di ase. Etu karne moikhan laga relationship to bhal thakibo lage aro ekdom close bond, bonding takhan loi thakibo lage. Kitta bi moikhan takhan khushi napa laga kam nokuribo lage, kura bi nai aro nokuribo lage. Aro takhan laga sentiment hurt kura laga, landlord khan laga, Naga brothers sisters khan laga khushi napa laga, takhan laga sentiment hurt kura laga kam para, kotha para, etu moikhan nakuribo lage koi kena moi la young generation khan ke etu advice di ase. Ami khan bishi blessing ase, eneka khushi para moikhan ke ki ki te bi takhan moikhan ke hohai kura nimite. Addition te last te ekta request kuri kena moi chari jabo. Itia ULB election tu jaise, tate ami khan ULB councillor te nominee councillor bi duijon tinjon tu government para kotha bi koi na moikhan nominee naam tu puthai kena ase. Dimapur para ekta puthaise, Mokokchung para ekta puthaise, Kohima para ekta puthaise. Tinta tu nominee council karne puthaise. To itu tu government la hat te ase, approve hobo ne nai, government la hat te ase. Hoile bi morom para itu nominee hoile bi at least approve kuri dibi koi na Government of Nagaland aro ami khan civil society organization logote itu bi humble request rakhi di ase. Agete ami khan significance khan huni loise, aro Sir Joshua Limbur bhai koa nishina, ami khan relation banabo koa toh, it is learned that ami jania aro ami bujia toh hoile toh Nepali manu aro Nepali manu toh poila pra ekdom agari pra since 1870s eki logote ami khan yate Chumukedima district te bi, Chakhroma area te bi eki logote buhi ase koina etu jani paise. To itia moi ami laga colleagues khan ke introduce kuri dia toh kile kurise koile, etu special time ekta loine kile introduce kurise koile, ami khan ekta jaga te, ekta area te sob manu eki logote buhi ase. We live together in the same area, maybe in the same village and the same jurisdiction. Hoile bi ekjon ekjon ke najane. To kinika etu bonding to hobo? Etu karne apni khan kunba najani kena thakia manu bi aji introduce kuri kena, "Oh, etu to ami la bosti la ase to," ena bi jani na thakibo pare. That is the first thing, to create that relationship, to build that relationship for stronger bond and unity. Ami aji, ami to hoile to youth laga level te ase to, etu youth khan ke he bishi stress kuribole mon ja ase, youth khan ke he bishi challenge kuribole mon ja ase. It is time for us youths, the younger generation of the community, apni la hobi, ami khan la hobi, to reach out, building strong bonds and relation in various fields. Ami khan itu laga bhabana te aji, along with and on the occasion of this 210th Bhanu Jayanti celebration, moikhan eki logote aji para kuri kena napunchi kena thaka khan eki logote aru bhal para china jana hobole, bhal para mil milap kuri kena eki logote jabo laga, eki logote kam kuribo laga, itu te aru focus kuribo khei koi kena itu bi janai di ase. Ami hunia tu hole, Gorkha Students Union tu just few years, just recently he establish kura laga, Chumukedima district laga tu. Hoile bi, the program they have organized today, I think this will be the biggest program since they took up the office. Aji dikhi thaka hisab te, itu ami khan, especially the students and youth level para kuribo lagia task tu hole tu, it is very huge for all of us. But seeing the capacity of the leaders of Gorkha Students Union, I believe, and I strongly believe that you can do it to carry forth the vision and aspirations of your community. Together, let us aspire to challenge the dynamics that is posed to us in the present day. Ami khan, ami yate aji tu kotha bishi kobole nai, kile koile ami khan laga chief guest, Madam Salu Tunno ahi kena ase. And itu te bi, the Gorkha Students Union and the Gorkha Union Chumukedima District have made the right choice. Madam ke approach kuri kena, tai bi okay hoi kena aji ahia tu, ami khan, specially Gorkha community karne ekdom dangor din ase de koi kena tai ahia karne bi. Kile koile, even before Madam entered into politics, she was a very dynamic women leader. Tai ami khan Chakhroma Women Organization te bi thakise, aru Angami Women Organization laga president bi thakise, aru tai bi alag manu bi nohoi, tai bi ami khan Chakhroma manu ase. Etu karne we are all very much blessed to have Madam Salu Tunno here. With that being said, last but not the least, I want to challenge and encourage the Gorkha Students Union, Chumukedima District, with these few lines. The government of the day has boldly taken the enormous challenge of bringing change in our society. And as students, let us no longer delve in negativism and challenge ourselves to be positive. The conundrums of society that we face today is multifaced and thrusted upon us, but it is time for us students and youths to own our responsibilities and come out of the decadence. Let us hold the reins of our destiny and go forth for a better future. It is with great pleasure I stand before you today on the occasion of the 210th Bhanu Jayanti celebration. This celebration not only marks the birth anniversary of the legendary poet Bhanu Bhakta Acharya, but also serves as a vibrant festival that showcases the rich and diverse cultural heritage of the Gorkha community. Bhanu Bhakta Acharya, often revered as the Adi Kavi or the first poet of the Nepali language. His work laid the foundation for the Nepali language and literature. Today, as we gather to celebrate his legacy, we are reminded of the importance of preserving and promoting our cultural heritage. Through this cultural festival, the colorful displays of traditional music, dance, art, and cuisine, we must continue to celebrate our roots and take pride in the unique identity that defines us as a community. This festival is not just a celebration. It is a platform for our youth to connect with their heritage, understand their history, and take pride in their cultural identity. It is heartening to see the young members of our community actively participating in this event, showcasing their talents and keeping your traditions alive. As we all celebrate in the festivities, let us also take a moment to reflect on the values that Bhanu Bhakta Acharya stood for: unity, resilience, and the pursuit of knowledge. His life and work inspire us to strive for excellence in all our endeavors and to work towards the betterment of our community and society. I appreciate the Gorkha Students Union, Chumukedima, for organizing this remarkable event. In conclusion, let us celebrate Bhanu Jayanti with enthusiasm and joy, cherishing our cultural heritage and drawing inspiration from the life and works of Bhanu Bhakta Acharya.